Bakari ba Kanarene nturene ya Mboya no betite na mbere kunyonta niuntu bwa thina ya rui, na ruria nindi rukwithira rukioneka rwi kuraya mono. Bakiuga nindi kithima kiria bethirite bakinjerwa ni gikundi giti kia kithirikari kithirite nindi gikuthuka na iromba rionekire thirikari nene na kinya kaunti kuyana mpwi na kubatethia kubabuthiria kithima kia bura. Kelvin Kimathi autwira. Akari ba uthai ba Kalerene wa ndini ya Kianjai baituritue kiri wika wirune thina na kinyamara kia rwendo rwa kilomita kathumba, baicwarwirwa kunyua rwa ndithia rwa urimi na inya rwa utumira kiri bungi mwanya mwanya maturene. Batwi twirokota rui, urikira mutungi mongo kwi thaa 1, mwanka wicoka mucii thaa 3. Ukiya na ibaetire thukuru batinyuite chai. Ukiya ng'ambe kaikwania mirine itiria na itimbi werererete rui. Turiuma twetwara uta rui polytechnic na mongo, twacoka tweta kuria rui na aria ithimene bia Limbini na micii ya antu, na nukumenya rui rwi mucii o muntu rutiumba utethia muntu. Twina thina inene. Mitungi thaa ii untu twitite ciongo ni urubiri, twite kuria ng'ambe rui, twite kuria rwa kuria, twaciangairwa kuria, angairwa kurua, nontu bwa kwithira tutiona rui mutungi turuta kuura mutungi gwa kilomita 5 na mongo. Aana barita batithambite, bangi batinyuite chai nontu uti ruuji rwa kuruga chai kana rwa kuthamba. Batu itumaa tugeta kuwira rui antu gwitawa inya Kibini, Mwerene. Twaitie rui. Twacoka tugeta inya micii ya antu na aria benjite ithima. Na ukimea winjite kithima kiu giaku, no wite inya na wachie, kaana gauchie rui rugete kakaurie ndui Mwerene kuraya kuu Kibini, gakeya inya igutukire. Na bui kumania kithima kiria benjirwe ni antu ba wendi bubwega ikio kia Mboya Borehole mwakene jwa 2012, kuthuka kwa kaita na baciumitie ukithithia baibongwa indi baremwa buru. Twainjirwe rui ruu mwaka wa 2012, na tweta na mbere naruo bwega piu. Mwaka wa 2020, iita ria corona rwanjiria kurai challenges. Gwatuika rui ruu irukwanjiriria kuthuka, rwathuka indi itwendagia rui ruu turi ekuru, tukoona mbeca. Mbeca iria twonaa tukabwithithia acio. O twendia tukabwithithia rui. Mwanka rwakinya antu 2020 rui ruu rwatuika indi rukaingana. Rui kwingana twauria ringi antu baa ba MP wetu na baa bangi baringairwa kura, beya batubwithiria rui ruu. Rwabua mwaka muthiru, twaunyaunya ntuku inkai, lakini mwaka juu kuuma jwanjiririe tutakunda rui. Irwathukire piu. Na riu na itio kinene bakiambiria na MCA o ntura Ken Naibai, muyumbe wa untu kuu Ndaitari John Mutunga, mwanka ngavana Kawira Mwangaza, ikwibwa kiriro kio na ubatethia buru kuthondeka kithima kii na rua niuntu thina iji ya rui untu kuu itikwenda uteanilua. Atwende turienda atongeria betu bairinganirire amwe. Twina His Excellency Kawira Mwangaza, our MP Tigania West, Doctor Kanyuithia Mutunga, na our women representative, Karambu Kailemia, na our MCA Ken Naivae. Itukwa wendo bunene na twiniyitie muno as a community. Twibaromba buru bagwatanire beye batucokanirie rui ruru rwetu rubue tunyue. Tureke kwerera mitungi. Batwi turi aa tukioelenka Kawira na eshimiwa bara bangi athurite beye batwonere thina e rui ruu. Nontu batwi turiona pampu ikiri nini, itukuromba mheshimiwa ngavana atuwe pampu inene. Kenda ya atwikirira rui ni au, acoka atwikirire itangi, nontu nwe mwene itangi, ari itangi bicingi, aturerie itangi kimwe kinene, atwikirire iguru, kenda twikia ndui micii yetu, muturo juthira jwa ekuru. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.